Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Нӕ исӕн къорды номӕй стыр бузныг зӕгъын, уӕ улӕфт изӕр немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн вӕййы тынг ӕхсызгон. Нӕ Ирыстоны фӕсивӕд дих кӕнынц дыууӕ стыр къордыл. Иутӕ дзы ӕвзыгъд сты спорты рдӕм, иннӕтӕ та уарзынц зарын, кафын, ныв кӕнын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Иудзырдӕй, аивады рдӕм. Ахӕмтӕ дӕр нӕм бирӕ и, хӕрзчысылӕй чи райдыдтой зарын дӕр, кафын дӕр ӕмӕ се стыр курдиатӕй уӕдӕй фӕстӕмӕ кӕй ӕлхӕдтой аивадӕн табугӕнджыты зӕрдӕтӕ. Уыдонӕй иу Икъаты Миленӕ абон махмӕ фӕуазӕг уыдзӕн студимӕ. Цалынмӕ Икъайы чызг фӕндагыл и, уӕдмӕ уал бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Уӕ бонтӕ хорз, нӕ зынаргъ адӕм! Мӕн бузныг журын, кӕй та ӕрбатымбыл стут, кӕй та ссардтат уӕхи сӕррӕстӕгмӕ та кӕй байхъусдзыстӕм, тынг диссаджы кӕрдӕг кӕй базондзыстӕм хӕуи. Хуыйны тысячелистник. Иронау ма йӕ хонынц минсыфон дӕр. Гӕнӕн ис ма йын уа ӕндӕр ном дӕр. Уый тыххӕй ма-иу адӕм сӕхӕдӕг цыдӕр хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕхи нӕмттӕ вӕрдтой. Фӕлӕ куы фенат, уӕд алкӕмӕн дӕр у зонгӕ кӕрдӕг. Уыцы кӕрдӕг зайы фӕндаггӕрӕтты, зайы хизӕн бынӕтты, хъӕдгӕрӕтты, донгӕрӕтты. Уый тыххӕй ма парахатгӕнаг у ацы кӕрдӕг. Исчи бур дӕр, исчи урс дӕр. Кӕсы фӕнды хуызы дӕр ма зайӕд, алы хуызы дӕр уыцы кӕрдӕг у хуысы кӕрдӕг. Ацы кӕрдӕг канд абон нӕ, фӕлӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ нӕ древняя медицина, уым цыдӕриддӕр дохтыртӕ ӕмӕ кӕрдӕгӕй хосгӕнджытӕ уыдис, уыдон ӕм иуылдӕр здӕхтой стыр хъусдард. Уый тыххӕй ма йӕ тыхы тынг бирӕ свойствотӕ и, кӕцытӕ организмы нӕмӕнгӕй хъӕуынц. Ацы кӕрдӕг афтӕ нӕмӕнгхъӕуӕг кӕрдӕг кӕй у, уый тыххӕй йыл ахуыргӕндтӕ дӕр бирӕ кусынц, базыдтой йын йӕ дзӕбӕх хъуыддӕгтӕ дӕр, базыдтой йын организмӕн зиан дӕр сырӕтты ракӕндзӕнис, мӕ уый тыххӕй нӕ къуыхсийӕ алчидӕр пайда кӕны. Ацы кӕрдӕг цыдӕриддӕр мӕнӕ хӕстон лӕгтӕ уыдис, уыдон дӕр ӕм тынг хъусдард здӕхтой. Уый тыххӕй мӕ уыдон иуӕй-иутӕ сӕвӕрдтой сӕхи нӕмттӕ, ома раневая трава, лыгы кӕрдӕг. Уый тыххӕй мӕ иу ацы хӕстон адӕмтӕ хӕстмӕ куы ссыдысты, уӕд ацы кӕрдӕг тынг уромы туг. Мӕ-иу мӕнӕ стыр уырыссаг полководец алкӕмӕндӕр зындгонд у Суворов, ома, уый-иу йӕ хӕстон адӕмы хӕстмӕ куы рывдыста, уӕд сӕ иу алыхатт дӕр слӕууын кодта мӕ-иу сӕ эпикировкӕйы мидӕг хъом алыхатт дӕр тыхт уыдаид уыцы кӕрдӕг. Бахус-иу ӕй кодтой, баууӕрстой-иу ӕй, мӕ джиуал кӕсы хӕстон лӕгӕн дӕр йӕ джиппы уыди сывӕрд. Кӕдмӕ сыл-иу исты рцыдаид хӕсты быдыры, уӕд-иу уже сӕ джипп усы кӕрдӕг дардтой, мӕ-иу сӕ сӕф кӕннод-иу сӕ лыг уымӕй бабастой, цӕмӕй-иу сӕ тугыл лӕууыдаид. Ацы кӕрдӕг афтӕ тынг дзӕбӕх кӕй уромы тугсыд, куыд ӕддийӕ буарӕй, афтӕ ма мидӕгӕй хуылфы тугсыдтытӕ дӕр, уый тыххӕй дзы канд адӕм нӕй, фӕлӕ ма тынг пайда кӕнынц официалон медицинӕйы дӕр. Официальная фармакология дӕр тынг бирӕ хостӕ уадзы, кӕсы хосты мидӕг сӕуы ацы кӕрдӕг. Уӕдӕ ацы кӕрдӕг афтӕ зынаргъ кӕрдӕг кӕй у, йе. Уый тыххӕй йӕ бахастой Сырх чиныгмӕ, цӕмӕй йӕ адӕм тынг ма куынӕг кӕной. Фӕлӕ махмӕ тынг бирӕ зайы. Йӕ тонын афон вӕййы байдауы майы кӕронӕй июны астӕутӕм. Ме куы тонӕм, уӕд ӕй мах дӕр бынджӕрттыл ма сыскъуынӕм, уый тыххӕй мӕ хауын чонӕй схауын байдауы, къухӕй йӕ куы тонӕм, уӕд. Фӕлӕ нӕмыджы ис хӕсгардмӕ, йӕ хӕсгардӕй лыг кӕндзыстӕм. Ацы кӕрдӕг уже иу хатмӕ дыууӕ хатты чи фена ме чи ртона, уый йӕ никӕцы кӕрдӕгимӕ нал фӕхӕццӕ кӕндзӕн. Уый тыххӕй ма уымӕн ис йӕхи хуызон, йӕхи специфический тӕф. Мӕ йын ахӕм тынг тӕф кӕй ис, уый тыххӕй йӕм бындз дӕр нӕ тӕхы, нӕдӕр ӕм хъӕндилтӕ бырынц. Мӕ йын ахӕм свойство кӕй, уый тыххӕй же медицинӕйы пайда кӕнынц куыд антисептический, куыд бактерицидный. Тынг дзӕбӕх у алы хуызы низтӕ зӕрдӕйӕн цыдӕриддӕр исы, зӕрдӕйы системӕйы Уыдонӕн. Тынг хорз у гуыбынӕн дӕр. Гуыбын арӕх фӕриссын байдауы, фӕтӕнӕг вӕййы, ома хуыйны диарея. Мӕн бирӕ хатт вӕййы, мӕн аптечный хостӕ нӕ феххуыс кӕнын байдауынц. Фӕлӕ тынг дзӕбӕх феуромын байдауы, мӕ кӕронмӕ схос кӕнын байдауы ашы кӕрдӕг. Ноджы ма гуыбыны арӕх вӕййы алы мӕ алыгъуызон кӕлмытӕ. Мӕ уышы кӕлмытӕ дӕр бирӕ хатт вӕййын байдауы, фӕбирӕ вӕййынц, мӕ адӕймагӕн бирӕ зындзинӕдтӕ хӕссын байдауынц йе уӕнгтӕн. Ашы кӕрдӕгӕй мах дон куы саразӕм, иу чайы уидыг, иу чашка доныл, ома 200 грамм та кипятокыл ныккӕнджыстӕм, мӕ ӕушы 200 грамм алы хатт дӕр райсом хормагӕй нуаздзыстӕм. Уый уал райсомӕй, фӕлӕ изӕры дӕр хъуамӕ уӕм хормаг, хӕрды фӕстӕ уӕддӕр 2-3 сахат хъуамӕ рацӕуа, мӕ джы баназӕм уӕд. Мӕ афтӕ куы саразӕм мах нӕ къӕммӕй, уӕд ссыгъдӕг кӕнджыстӕм мах нӕ хуылфӕй ӕушы кӕлмытӕ мӕ сӕ фервӕзджыстӕм. Тынг дзӕбӕх нын у игӕрӕн дӕр. Хорз зонӕм, игӕрӕн дӕр ис йӕхи низтӕ. Уый тыххӕй мӕ игӕр нымад цӕуы организмӕн йӕ лабораторияйыл, мах цыдӕриддӕр хӕрӕм, цыдӕриддӕр нозӕм, уыдоны иуылдӕр бӕрӕг кӕны игӕр, уый сӕвзары хорзмӕ ӕвзӕр. Бирӕ хатт йӕхӕдӕг фӕрынчын вӕййын байдауы. Мӕнӕн уымӕн дӕр тынг баххуыс кӕндженис ашы тысячелистник. Тынг дзӕбӕх нын у ноджы, куыд загътам мӕн афтӕ, йӕ фыццаг свойствотӕ кӕй сты туг уромы, уый тыххӕй бирӕтӕ вӕййын байдауы геморройтӕ, тынг дзӕбӕх у геморройӕн дӕр, нозгӕ дӕр джы кӕнджыстӕм хормагӕй, мӕ моджы араздзыстӕм ваннатӕ дӕр. Ваннатӕ дӕр афтӕ араздзыстӕм, мӕ дон тынг хъарм ма хъуамӕ уа, фӕлӕ гӕзӕмӕ уазалгонд куыд уа. 20 минуты, 15 минуты бадӕм уышы доны, мӕ уый фӕстӕ нӕ бон у, мӕ фӕстийӕ хорз зоаныл сывӕрӕм компресс дӕр ӕушы донӕй, мӕ уый дӕр бауадздзыстӕм 15-20 минуты. Афтӕ сараздзыстӕм нӕ къӕммӕй, сараздзыстӕм стӕй перерыв дӕр. Тынг дзӕбӕх у ашы кӕрдӕг гинекологияйы дӕр, куы вӕййы эрозия матки. Афтӕ ма нын тынг дзӕбӕх у ахсӕнӕн дӕр. Гӕнӕн ис мӕ махсы дӕр ахӕм хӕринаг бахӕрӕм, кӕсы нын нӕ батайа. Ахӕрӕм сужӕгтӕ дӕр, сӕгъджынтӕ дӕр. Мӕ нахсӕн фӕджиздард вӕййын байдауы. Мӕнӕн нахсӕн дӕр сдзӕбӕх кӕндженис ашы тысячелистник. Кӕрдӕгӕн йӕ тых ивӕд фӕхатджыстӕм, мӕнӕн ивӕд баххуыс кӕнджени, кӕд мӕ мах дарӕм серьезный ахаст. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ куы нуазӕм, йӕ дозатӕ дӕр ын куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ куы хъахъхъӕнӕм, уӕд нын уыдженис тынг дзӕбӕх. Ис ноджы улӕфӕнты низтӕ дӕр. Пневмония. Кӕсы ныртӕккӕ рӕстӕгы тынг парахат у, уым грипптӕ ӕмӕ ӕндӕр вирусный заболеваниетӕ дӕр афтӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ куыд уынӕм, уымӕ гӕсгӕ тынг спарахат ис ашы пневмония. Мӕнӕн уышы вирус ссыгъдӕг кӕндженис ашы кӕрдӕг. Кӕрдӕгӕн йӕхимӕ куы ркӕсӕм, уӕд ӕй нӕхӕдӕг дӕр фӕхатджыстӕм, кӕй у тынг тыхджын кӕрдӕг. Мӕ ма йын йӕ дон куы саразӕм, уже мӕ куы нуазӕм, уымӕ гӕсгӕ дӕр ӕй фӕхатджыстӕм. Тынг тыхджын кӕрдӕг у гъӕуи. Мӕ ӕнӕмӕнгӕй нуазӕм, цӕмӕй уышы вирус не уӕнгтӕй ссыгъдӕг кӕнӕм. Уый тыххӕй мӕнӕн уышы кӕрдӕг нӕ иммунитет фидар кӕны, хӕрдмӕ йыл хӕссы, мӕнӕ бон у уышы вирусты ныхмӕ фӕлӕууын. Арӕх нӕ ӕрцахсын байдауы хуыфӕг дӕр, уымӕн дӕр у тынг дзӕбӕх. Тынг дзӕбӕх у ноджы нӕхъӕн эндокринная системӕйӕн. Арӕх ис ныртӕккӕ зобтӕ мӕ сӕкӕрнизтӕ. Фехалын байдауы нӕ организмы обмен веществ, нал вӕййы йӕ адыл, сӕмӕдӕртӕ гӕсгӕйӕ сдӕртӕ фӕджиздарынц. Арӕх фӕриссын байдауы ивӕд поджелудочный железа дӕр, кӕсы йӕ хӕстӕ нал феххӕст кӕнын байдауы. Мӕнӕн ашы тысячелистник сраст кӕндженис поджелудочный железайӕн йӕ хӕстӕ сӕмӕй йӕ бон ӕххӕст кӕнын сӕуа. Мӕнӕ поджелудочный железа дзӕбӕх куы куса, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕкӕр дӕр нӕ тугы фӕныллӕгдӕр уыджени. Ме кон ныллӕг нӕ кӕны, фӕлӕ ыскӕны хӕуийонг, кӕйонг хъӕуы организмы хӕуи. Тынг дзӕбӕх у ноджы алыхуызон сӕры рыстытӕн. Уый тыххӕй мӕ сӕры магъзы цыдӕриддӕр тугдадзинтӕ сӕуийы, уыдонӕн сӕ сыд фӕхуыздӕр кӕны. Тугдадзинтӕн се стенкатӕ фӕфидар кӕнын байдауы. Сисы адӕймагӕн йӕ сӕры зылд, кӕсытӕ арӕх фӕхъаст кӕнынц адӕм, арӕх хъаст кӕнынц ноджы сӕ хъусты хъусынц унӕр, сыф-сыф кӕнынц донау сӕ хъустӕ. Ӕушы сыф-сыф дӕр тынг дзӕбӕх исы ашы тысячелистник. Дарддӕр ноджы носы тысячелистник тынг дзӕбӕх у, цыдӕриддӕр хауынц мӕнӕ мочевой пузыртӕ, уыргтӕ, кӕсыты руаджы дон фӕрсыгъд цӕуы мӕ сӕуӕм ӕддӕмӕ. Мӕ уый тыххӕй уыргтӕ арӕх фӕриссын байдауынц, абадыджы сӕххытӕ дӕр, абадыджы песок дӕр. Мӕ ашы тысячелистник куы нуазӕм, уӕд нӕмӕнгӕй хъуамӕ басӕм мӕ уал-иу саразӕм УЗИтӕ, дохтыримӕ базурӕм, цӕмӕй нын дуртӕ макуы уа. Мӕнӕн сӕ ма фенкъуысын кӕна. Ноджы ма зонӕм, что арӕх мочевой пузырь дӕр фӕрынчын вӕййын байдайы. Адӕймагыл йӕ зӕронд кармӕ куы бахӕццӕ вӕййы, уӕд мочевой пузырь йӕ функциятӕ фӕслаби вӕййын байдайынц. Мӕ зӕронд кары адӕм арӕх фӕхъаст кӕнын байдайынц, мӕ доны хуыпп, дам, нӕ уромын. Хӕусы доны хуыпп дӕр нӕ уромын, как раз священный тысячелистник. Ноджы ма сӕмӕдӕр гӕсгӕ адӕм фӕхъаст кӕнын байдайынц. Райсомӕй, дам, мӕ зӕрдӕ хӕццӕ кӕнын байдайы. Стӕй, дам, цыдӕр куы бахӕрын, уӕд, дам, мын нал вӕййы афтӕ. Хӕусы чувствотӕ дӕр мын священный тысячелистник. Ноджы ма арӕх фӕмаст кӕнын зӕхх. Ӕусы маст дӕр уын священ, уый тыххӕй мӕ игӕрӕн йӕ уӕлӕ ис желчный пузырь. Мӕ бирӕ хатт желчный пузыры дуртӕ нӕ вӕййын байдау, фӕлӕ йӕ мидӕг кӕсы дони. Хай фӕбӕззын вӕййын байдау мӕ зынтӕй хизын байдау ӕддӕмӕ. Мӕ уын ӕусы дон дӕр фӕхуыздӕр кӕнджен, фӕсыгъдӕг кӕнджени тысячелистник. Ӕрмӕст игӕрмӕ дӕр тынг кӕсын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ игӕр адӕймагӕн йӕ организмы нымад у алкӕмӕй уӕздандӕр органыл. Уыцы орган уарзы тынг хъарм. Мӕ тынг уарзы, куы йӕ буц кӕнӕм, йеуӕд. Мӕ нӕ игӕр хъуамӕ тынг хизӕм уазалӕй, ме дарӕм хъармӕй. Мӕ мастӕй сӕмбӕлы, уыдон дӕр куы баназӕм мӕ йын ӕххуыс куы кӕнӕм, уӕд уыцы маст дӕр нал хатдзыстӕм, уыцы маст дӕр асӕуын байдауы, мӕ уыдзыстӕм дзӕбӕх. Тысячелистник сылгоймӕгтӕн куыд дзӕбӕх у, цыдӕриддӕр сылгоймагы организммӕ хауы, уыдон иууылдӕр тысячелистник раст кӕны. Уый тыххӕй мӕ сылгоймӕгтӕ арӕх климаксы рӕстӕджы фӕхъаст кӕнын байдайынц. Ис, дам, мын бессонница, снервный дӕн, кӕм срывӕрынч нӕ сӕуарын байдайынц. Мӕ уыдӕттӕ иууылдӕр у тынг дзӕбӕх. Уый уал сылгоймагӕ, фӕлӕ къаддӕр не ххуыс кӕны нӕлгоймагӕн дӕр. Нӕлгоймагы органтӕм дӕр, организммӕ дӕр цыдӕриддӕр низтӕ хауы, уыцы низтӕн дӕр ӕххуыс кӕны афтӕ. Уый тыххӕй ме зонӕм, куыд ахуыргӕндтӕ дӕр мӕ махион дӕр куыд рахӕццӕ, афтӕ ашы кӕрдӕг тынг антисептический свойства тынг и бактерицидный. Мӕ ӕппӕт уыцы низтӕ дӕр кӕсытӕ фӕзынынц мӕ рынчын кӕнынц нӕлгоймӕгтӕ, уыдон иууылдӕр дзӕбӕх кӕны ашы тысячелистник. Тынг дзӕбӕх йӕ дон у ноджыдӕр сӕсгом сӕрфынӕн. Кӕд нын гӕнӕн кӕна мӕ рӕстӕг сӕрды нӕхицӕн ссарӕм, уӕд бынтон свежийӕ та нӕхицӕн сараздзыстӕм настойкатӕ спиртыл, мӕ иу сӕрфдзыстӕм нӕ сӕсгом. Арӕх сӕстытӕ чъизи кӕнынц, уый тыххӕй мӕ дӕр инфекциятӕ бахауын байдайы, мӕ сӕстытӕ нындӕзынц райсом куы сыстынц, уӕд сӕ сӕстытӕ вӕййынц ӕндӕгъд. Мӕ нӕ бон у мӕджы хъармӕй йӕ донӕй нӕ сӕстытӕ ныссӕрфӕм. Арфӕгонд ут ноджыдӕр, бузныг уын, нӕнизӕй мӕ ссарут, чи уын ис, уыдонимӕ иууылдӕр. Мӕ мын хорзӕй баззайут нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, абон нӕм студимӕ фӕуазӕг Хуссар Ирыстоны курдиатджын стъалытӕй иу, ӕвзонг зарӕггӕнӕг, кафӕг, йӕхӕдӕг фыссы зарджытӕн дзырдтӕ дӕр ӕмӕ зӕлвидыц дӕр, мидбылхудгӕ чызг ӕмӕ диссаджы ӕмныхасгӕнӕг Икъаты Миленӕ. Миленӕ, алы боныгас нӕм цу. Мӕ бонтӕ хорз. Бынтон ӕндӕр фарст мӕм уыд, фӕлӕ дӕм мӕнӕ бакастӕн ӕмӕ мӕ бафӕндыд бафӕрсын, уӕддӕр зарӕг ӕви кафт? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кафт. Цӕмӕн? Абон заргӕ кӕнын сценӕмӕ хизын куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ. Фӕлӕ кафын та уарзтон ӕмӕ уарзын мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ, бынтон саби куы уыдтӕн, уымӕй фӕстӕмӕ. Нырма-иу ӕддейӕ дӕр куы ртымбыл стӕм, зӕгъгӕ, сыхӕгтимӕ. Мӕ бынтон саби, мӕ, зӕгъгӕ, искуы чындзӕхсӕв уыди цы ввахс. Нымадӕн ничи амыдта кафын? Нӕ, ничи мын амыдта ӕппындӕр. Мӕ музыкӕ куы фехъуыстон, уӕд-иу зӕгъын, атӕхуды, мӕ мӕм бакастысты сыхӕгтӕ дӕр мӕ бинонтӕ дӕр, сӕдӕм. Зӕн тӕхуды усджын ӕхсӕвы фестмӕ Джоков. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй мӕ модмӕ федтон, мӕ бинонтӕ мӕ федтой, уарзын кафын, музыкӕ уарзын ӕмӕ мӕ аивӕдты лицеймӕ радтой ахуыр кӕнынмӕ. Милена, дӕ цардвӕндаг афтӕ рауад, ӕмӕ ныртӕккӕ кусыс нӕ горӕты скъола-интернаты рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Амоныс сын зарын, кафын, ӕппынфӕстагмӕ сценӕйыл куыд растдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр хъӕуы ралӕууын. Дӕхӕдӕг дӕр куыдӕй банысан кодта, афтӕмӕй схъомыл дӕ сценӕйыл, ӕмдзӕгъд дын кодтой бирӕ хӕттыты, ӕмӕ дын уыд цы фӕлтӕрддзинад сценӕйыл ралӕудтытӕ, ныртӕккӕ цы ахъаз сты дӕ куысты? Куыдӕй загътон, афтӕ мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уарзын кафын, зарын, сценӕмӕ хизын. Ӕмӕ нырма мӕхӕдӕг скъолайы ахуыр кодтон, скъоладзау уыдтӕн. Ӕмӕ уже ӕвдӕм ӕстӕм классы уыдтӕн мӕ-иу мӕ хъус дардтон сывӕллӕттӕм дӕр. Фӕзырдтой-иу мӕм ахуыргӕнджытӕ, гӕнӕн ис дӕр кафт сын хъуыдис сывӕрын. Ныххызтӕн ӕмӕ-иу сын кафт сывӕрдтон гыццыл сабитӕн. Нӕ скъолайы бакомкоммӕ абон дӕр ис садик, уым дӕр-иу мӕм фӕзырдтой сӕ ахуыргӕнджытӕ, зыдтой йӕ рӕхсын. Мӕ-иу мӕм фӕзырдтой, мӕ-иу сабитимӕ куыстон. Тынг садис мӕ зӕрдӕмӕ сабитимӕ кусын. Мӕ абон дӕр дӕн тынг райгонд. Ӕз мӕ абоны бон кӕй кусын, уыцы сывӕллӕттимӕ. Ӕвӕццӕгӕн ыл ӕд хъуыды дӕр нӕ кодтай, сӕ бон рӕзгӕ фӕлтӕримӕ фидӕны кӕй куыстай, ууыл. Хъуыдыйыл кодтон рост, зӕгъгӕ, сӕмӕн уый дӕр зӕгъджынӕн хӕзормӕ куы рбастӕн. Зӕгъӕм, нӕ бон ирон ӕвзагӕй урок радтой. Мӕ-иу мӕхицӕн журнал сарӕзтон. Список-иу сарӕзтон ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, залхъуыдты ростовӕй уыдтӕн списочы. Ӕмӕ-иу, зӕгъгӕ, ӕмзӕвгӕ мын радтой. Ӕмӕ-иу фыццагӕй райдыдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ-иу цъус ӕвзӕрдӕр кодтон. Ӕмӕ-иу саламмӕ мӕхимӕ хӕццӕ кодтон, ӕмӕ-иу мӕ нысан уыди сӕттӕ фондз. Ӕмӕ-иу афтӕ мӕхицӕн мӕхӕдӕг хъазыдтӕн ахуыргӕнӕгӕй, кӕсын розы-иу слӕууыдтӕн, мӕхицӕн-иу ме мзӕвгӕтӕ зырдтон. Тынг ссыдис мӕ зӕрдӕмӕ ахуыргӕнӕджы куыст ӕмӕ сабон дӕр тынг зын куыст у, сӕгӕй дӕр тынг зын куыст у. Мӕхӕдӕг ӕй бавзӕрстон, мӕхӕдӕг ӕй зонын ӕмӕ бузныг дӕн мӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр ӕмӕ бузныг зӕгъын Хуыцауӕн, ӕз ацы фӕндагыл кӕй слӕудтӕн ӕмӕ абон ахӕм диссаджы сывӕллӕттимӕ кӕй кусын, уый. Дӕ зӕрдӕйы равгмӕ гӕсгӕ ды ӕцӕгӕйдӕр тынг сӕрыстыр дӕ, кафӕг дӕр кӕй дӕ, зарӕггӕнӕг дӕр кӕй дӕ, стӕй ма зарджытӕ дӕр кӕй фыссыс. Ӕмӕ мӕ банысан фӕнды ацы ран, Милена, цы дын радта аивӕдты паддзахадон лицей, уый фыццаг фарст ӕмӕ бузныг кӕмӕн зӕгъыс, мӕнӕ ныртӕккӕ уавӕрӕй спайдагӕнгӕйӕ? Абон кӕд сценӕмӕ хицӕн куыд зарӕггӕнӕг, Афтӕ фылдӕр афтӕ мӕм касти мӕ кафгӕ кӕнджынӕн сценӕйыл. Уый тыххӕй мӕ аивӕдты лицеймӕ куы бацыдтӕн, ӕвӕддӕр уыдис экзаментӕ. Мӕ мӕ мад афтӕ кафыны хаххыл хъуамӕ нӕй кафын уарзыс ӕмӕ экзамен дын уыдзӕнис хореографийӕ. Мӕ мын уыдис махуыргӕнӕг Бацинты Геннадий Шевидович. Дзӕнӕты бадӕд. Хъыгагӕн, уый абон нӕ фарсмӕ нал ис ӕмӕ тынг бирӕ мын радта уыцы адӕймаг, тынг. Ӕрмӕст куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ мын нӕ уыди, фӕлӕ мӕнӕ куыд дӕхи мбал, афтӕ-иу ӕм бацыдтӕн. Я правую руку мӕхуӕдтӕ, дам дӕ мӕ правую руку. Йӕ рахиз къухы. Ӕмӕ тынг сӕрбӕрзонд дӕн. Абоны онг дӕр кӕй фӕнды сурдӕрӕй журын, кӕмӕн фӕнды дӕрӕй журын, ӕмӕ ӕз бузныг дӕн, уыцы скъоламӕ кӕй бацыдтӕн, уыцы хохыл кӕй слӕууыдтӕн, кӕй кафыдтӕн ӕмӕ мын мӕн ахӕм диссаджы ахуыргӕнӕг кӕй уыдис. Уарзтон нӕуӕй дӕр кафын уарзтон, фӕлӕ мын ноджы фылдӕр мын ӕй бауарзын кодта Геннадий Шевидович. Мӕ тынг ӕй хъуыды кӕнын, мӕн абон куыд афтӕ хъуыды кӕнын. Куы бастадн экзаменмӕ, иуылдӕр лӕууӕм. Мын хъуамӕ экзамен ауаза. Мӕ зӕддӕр афтӕ галиугонд уыдтӕн, стӕр движение ачарсты. Мӕ мӕ хай афтӕ фӕкастис, и хотмодомӕй сараз. Зӕссы. Мӕ домӕн сарӕзт. Мӕ зӕссы сарӕзт. Нӕ хъуыды кӕнын цӕхӕн Ашы чызг сауджени мӕмӕ. Уымӕй фӕстӕмӕ алы бон дӕр репетицитӕ нын куы уыдис, уӕд иу кодтон тӕхгӕ. Никуы хъуыды кӕнынц мӕ сысыдтӕн. Фыццаг классӕй 11-ӕм классмӕ ӕз никуы хъуыды кӕнын, ӕз мӕ репетицийы хатт дӕр рауазон. Иу хатт мӕм тынг стыр тӕвд уыдис, тынг стыр. Мӕ мӕ ма дуӕрттӕ сыхгӕдтон, ӕз забурсӕртӕ рахастам, ахъуызыдтӕн, мӕ репетицимӕ бацыдтӕн. Уыдис ахӕм хабӕрттӕ дӕр, уый тыххӕй мӕ ӕрмӕст кафгӕджы нӕ кодтон, ӕз кафттӕй кодтон сӕргӕ. Сценӕмӕ-иу рахызтӕн, мӕ нӕ уыдтон, чи мӕм кӕсы, исчи мӕ исты зӕгъджени, нӕ. Мӕ зӕрдӕ кодта кафгӕ. Сӕвгӕсӕн дӕр мӕ сыхӕгтӕй афтӕ зыдтой, дет дордӕй стӕр сывӕллон росӕ, мин дордӕй гӕнӕн ис мӕ дӕ бон позоны фӕдыл. Милейной, алкуыддӕр домӕй базыдтой, гӕпп-гӕпгӕнгӕ, кафгӕгӕнгӕ росӕй ссыдис. Мӕ сӕгӕй дӕр тынг сӕрбӕрзонд дӕн, тынг сӕрыстыр дӕн, уыцы скъола кӕй фӕдӕн. Абон мӕ хо дӕр уым ахуыр кӕны, ме фсымӕр дӕр уым ахуыр кодта, мӕ хъӕбул дӕр уым ахуыр кӕны, мӕ сын журын, ме фсымӕр дӕр уже фӕсис скъоламӕ. Журӕм сын, ой, бузныг, журут, мӕ сӕрбӕрзонд ут, сымах уыцы скъолайы кӕй ахуыр кӕнут, ай тыххӕй. Адӕймаг алкӕсы предметӕн ну, нӕ рӕхсын байдайы. Де ргомы аивадырдӕм здӕхт кафтмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ? Афтӕ ма уарзтон ирон ӕвзагмӕ литературӕ тынг ӕмӕ уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ. Уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ нын чи дӕтта, уый нӕ классная руководительница Дарина Гургеновна. Стыр бузныг ын журын уымӕн дӕр, уый тыххӕй мӕ мӕ мад ӕз уыйас нӕ уыдтон Гургеновнайы сӕ сӕгӕй дӕр. Бон-изӕрмӕ уыдис немӕ фараст ӕхсӕзӕй 8 сахатмӕ дӕр уыдтӕн скъолаймӕ, постоянно уыдис немӕ. Мӕнӕн Ӕцӕг классгӕс. Ӕцӕг классгӕс, уый. Мӕ абон та мӕ хойӕн у. Мӕн афтӕ зӕгъын, дӕ сӕр бӕрзӕндтыл хӕсмӕ дын диссаджы ахуыргӕнӕг и. Фатима Германовна мӕ ирӕтты ахуыргӕнӕг, уымӕн дӕр стыр бузныг дӕн. Алкӕсы сывӕллон дӕр ачигӕн райгуырын байдайы стӕр талантимӕ. Мӕ хъуамӕ гӕнӕн ис, мӕ йӕхӕдӕг ма зона, мӕнӕ чидӕр хъуамӕ райхала. Зӕгъгӕ, фыстон бизнес-ӕдтон. Сыппӕрӕм классы уыдтӕн, тынг мӕнӕ абон куыд у, афтӕ хъуыды кӕнын уыцы бон дӕр. Мӕнӕн нӕ ирӕтты ахуыргӕнӕг уыдис Инга Даниловна Дебилова. Ӕмӕ нын хӕдзармӕ радта ирон ӕвзагӕй стих ӕмзӕвгӕ дам ныффыссут хӕстыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыппӕрӕм классы уый серьезон тема уыдис, уымӕй дӕр сывӕллон, хӕст. Куыддӕр мӕ ну, мо хъуыды кодтон, куыд ныффысджынӕн, цы ныффысджынӕн, уымӕй дӕр сывӕллонӕй. Хӕдзармӕ бацыдтӕн, мӕтчигӕныл сахат дӕр нӕ бахъуыдтӕн. 14 куплет мын уыдис ме мзӕвгӕ. Мӕ афтӕ куы байдайы сывӕллон йӕ урок сахуыр кодта, мӕ фӕнды тагъддӕр разура. Хъыгагӕн, уыцы къуыринӕн ирон ӕвзаг нал дӕр уыдис ахуыргӕнӕг фӕрынчыни. Мӕнӕн ма кӕм ма лӕууыдтӕн, сын тагъддӕр мӕнӕн ирон ӕвзаг ахуыргӕнӕг куы рбацӕуид. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис иу нын ирон ӕвзаг ӕндӕр ахуыргӕнджытӕй байфта. Фӕлӕ дӕу фӕндыд Фӕлӕ мӕн сӕрмагондӕй? фӕндыди Мӕ Инга Даниловна афтӕ ӕмзӕвгӕтӕ дам мӕхӕдӕг бцом сӕ бафӕрсджын. Ӕнусы бон дӕр ӕрсадис, Инга Даниловна ӕрбасадис мӕ. Тӕккӕ нӕ хъуамӕ бафӕрса. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыддӕр ма зӕгъджен тынг серьезон тема у, уымӕй дӕр сыппӕрӕм классы ахуыргӕнинагӕн. Чидӕртӕ нӕ ныффыстой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕйдӕртӕ-иу сфарста мӕ, куыддӕртӕ, цыдӕртӕ ӕмзӕвгӕтӕ мӕ мӕ къух систон, мӕ рафарста, доскъамӕ рахызтӕн. Мӕ фӕрсын куы райдыдтон, уӕд мӕм ныхъхъуси. Мӕ мӕм хъусы, хъусы, ме мзӕвгӕ нал фӕуд кӕны. Даргъ 14 тынгӕй хъуыды кӕнын, именно мын уыдис 14 куплет. Мӕ йӕ куы фӕдӕн фарст, уӕд мӕм нӕ бауырныдта. Дӕхӕдӕг дам ӕй ныффыстон, зӕгъын, ой, мӕхӕдӕг ӕй ныффыстон. Мӕм тынг дис фӕкастис. Уымӕй фӕстӕмӕ хӕдзармӕ куыст-иу нын куы радтой ирон ӕвзагӕй, уырыссаг ӕвзагӕй сочинени, уӕд-иу алкӕцы сочиненийы бын дӕр ныффыстон ӕмзӕвгӕ. Четырехстишие гыццыл. Цъусгай-цъусгай уыцы ӕмзӕвгӕтӕ дыууӕ куплет, ӕртӕ куплет, мӕ-иу мӕ сочиненитӕ уже прозӕйыл нал фыстон, фӕлӕ-иу сӕ фыстон ӕмзӕвгӕйӕ. 10-ӕм классы уыдтӕн, мӕ мӕ уӕд олимпиадӕмӕ ӕрвыстой ирон ӕвзагмӕ литературӕ. Уыцы грамота дӕр мӕм нымад дӕр ис, образование мын ӕй радта за самую лучшую творческую работу по олимпиаде по осетинскому языку и литературе дӕр нын сочинени уыдис, дӕр хӕсты тыххӕй мӕ та фараст куплет ныффыстон. Сын уыди сахатмӕ ӕрдӕг куыддӕр нын рӕстӕг радтой, мӕ ныффыстой, мӕ тынг фӕцыдис сӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ сӕрды ӕдджигӕн ӕрмӕст иу шӕйдӕр тыххӕй фӕсмон кӕнын. Мӕ дедушкой мын дзырдта мӕ мады фыд. Куы ныффыстон ӕмдзӕвгӕтӕ, ныммыхуыр сӕ кӕнӕм, бахӕссӕм сӕ. Сӕй ныммыхуырмӕ сӕ ницы мӕм, ну, куыд нӕ мӕм кости, фӕлӕ сфӕуджысты, нӕдӕр мӕм компьютер уыди, нӕдӕр сӕ печат кодтон, ис, афтӕ мын уыдысты иу тетрады вӕрд фыст, сыппӕрӕм классӕй фӕстӕмӕ сӕ фыстон уыдон суанг первый курсмӕ. Мӕ хъыгагӕн уыцы тетрад мын фесӕфтис. Мӕ тынг ыл фӕсмон кӕнын сӕгӕйдӕр. Мӕм абон дӕр куы зӕгъӕм, байдӕ нӕ дын зырдтон. Искӕй ӕмзӕвгӕ мӕ искӕй дзурӕг хуыздӕр бахъуыды кӕнджынӕн, мӕ бахъуыды кӕнын мӕхиуӕттӕ нӕй. Рӕгмӕ сӕ бахъуыды кӕнын нӕ зонын сӕмӕ. Абоны онг мын афтӕ у. Фӕлӕ Цард цӕуы мӕ фарнимӕ хӕссы. Милена, дӕхӕдӕг ӕй загътай, ахуыргӕнӕг амонӕджы куыст тынг зын у. Кусыс рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Ныртӕккӕ скӕнын номхуындӕй аивады кой. Зард, кафт ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ сывӕллонмӕ кӕсгӕ ды фӕхатыдтӕ, хай мӕнӕ зарды кӕнӕ кафты уыдзӕни курдиатджын. Ӕмӕ цыдӕр программӕ цӕттӕ кӕныс, кӕцыдӕр бӕрӕгбонмӕ мадзал, ӕмӕ уым мын бабӕздзӕн. Фӕлӕ дын сывӕллон зӕгъы, нӕ, мӕн нӕ фӕнды. Нӕ мӕ фӕнды, нӕ уарзын аивад, нӕ уарзын зард, кафт нӕ уарзын. Уӕд цавӕр цавӕр архайдӕй йӕм ссарыс фӕндаг йӕ зӕрдӕмӕ? Ӕвӕццӕгӕн мын Хуыцау уыцы талант дӕр радта сывӕллӕттимӕ кусын, сывӕллӕттимӕ иу ӕвзаг ссарын. Ӕмӕ куы фенын байдайын, сӕгӕй дӕр мӕнӕ рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ кӕсын, ӕрмӕст скъолайы нӕ, интернаты нӕ, тынг бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ нӕм и, тынг бирӕ. Мӕ тынг цин кӕнын, тынг. Бирӕтӕ фсӕрмы дӕр кӕнын байдайынц сценӕмӕ рахизын, бирӕтӕн куыддӕр зындӕр вӕййын байдайы. Фӕлӕ куы ныхас кӕнын байдайын семӕ, вот федтон, сывӕллонӕн йӕ бон у. Йӕ хуыздӕр позволят кӕны, йӕ движенитӕ дӕр, алцы дӕр. Ӕмӕ ӕз бадын кӕнын байдайын, нымайӕм ногӕй байдайын. Вӕййын байдайы мазалтӕ. Ӕз бадын ӕй кӕнын, бакӕсын байдайы. Ӕмӕ уже стӕй йӕхи дӕр ӕрфӕнды. Йемӕ ныхас кӕнын байдайын, сыджы сафыс, ӕппындӕр ницы. Ничи дӕ йӕхицӕй ницы нӕ домы. Ды дӕ нӕ сомбоны фӕлтӕр. Чи зоны дӕ, чи фена, чи нӕм ӕрбасӕмӕ дӕ, чи фена мӕ дӕ акӕна йӕхимӕ. Анкафынмӕ, зарынмӕ, чидӕр ӕмзӕвгӕ рӕсугъд дзуры. Ӕмӕ абоны онг сывӕллӕттимӕ кусын. Сывӕллӕттӕ уарзын. Интернат сӕ куы бафӕрсой. Сӕ фылдӕры фӕнды зарынмӕ кафын. Сӕ фылдӕры зарынмӕ мӕ кафынмӕ. Ӕз дӕр хорз зонын уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ афтӕ ныхасӕй, фӕлмӕн ныхасӕй, лӕгъз ныхасӕй уымӕй хуыздӕр ницы ис. Хъӕр кӕнын мӕ урок кӕнын уыдӕттӕ, афтӕ сывӕллонмӕ зын у ссарын ӕвзаг. Мӕхӕдӕг дӕр ныййарӕг дӕн мӕ зонын, куыд хъӕуы сывӕллонмӕ, стӕй иуылдӕр сывӕллӕттӕ уыдыстӕм. Алчидӕр йӕхицӕй зоны, цы ӕвзагӕй йӕм хъӕуы сдзурынмӕ. Мӕ ӕхсӕн бузныг мӕм нохӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕ ис. Милена, интернатмӕ кусынмӕ ды бацыдтӕ хӕрзӕрыгон чызгӕй. Ӕмӕ дӕ куыд айста коллектив? Мӕхӕдӕг ныммыхуыр кодтон дыккӕгӕм курсы. Ӕмӕ мӕм образование фӕзырдтой. Уыдис 2013 аз. Бынтон ӕвзонг чызг уыдтӕн. Ӕмӕ мӕм образование... Ой, рындӕр. Ӕмӕ мӕм образование фӕзырдтой. Ӕмӕ мӕн афтӕ интернаты, дам, хъӕуы хореограф. И уӕд кӕд нӕ рӕдин ӕвсоз бакодтой теория хореографии Мельс Мухтаровичы чиныгӕй Абастинской хореографии. Мӕ, дам, куыд кафӕггӕнӕг, афтӕ, дам, нӕ дӕ фӕнды мӕ сӕмӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы дӕм фӕдзырдтой? Ӕнӕнхъӕлӕджы, мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтон. Сразы дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕтарстӕн. Ӕвзонг чызг, куыстон сывӕллӕттимӕ дӕр загътон уый дӕр, фӕлӕ уже скъоламӕ куыд бацӕуон, куыд мӕ райсджысты. Бӕрнон бынат. Бӕрнон бынат. Тарстӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Басыдтӕн. Мӕ мӕ куы федтой, афтӕ хъармӕй мӕ райстой сывӕллӕттӕ. Коллективимӕ уӕд афтӕ ввахс нӕ уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ-иу къуыри мын иу хатт йеддӕмӕ нӕ уыди урок. Ӕмӕ афтӕ садджын дӕн уыцы сывӕллӕттимӕ, афтӕ садджын дӕн, ӕмӕ-иу мӕм абон шестой классы кӕдон уыдысты, ӕхсӕзӕм классы уыдон абон сты студенттӕ, фӕуд кӕнын часиос. Ӕмӕ фӕнджӕм классы та уыдон та фӕнджӕм курсмӕ хизынч. Ӕмӕ-иу мӕм дзырдтой, хӕдзары-иу мӕм ссыдысты, рацыдыстӕм-иу горӕтмӕ иумӕ. Ӕмӕ мӕ уыйонг бакодтой, мӕ уӕддӕр мӕ фӕстаг интернатмӕ кусынмӕ ӕрцыди. Кӕсыс, куыд ирд зӕрдӕӕнкъарӕнтӕ дын баззад мысинӕгтӕ. Тынг, тынг. Ӕмӕ абон дӕр уыцы сывӕллӕттимӕ дӕн, куыд мӕнӕ ме мбӕлттӕ, афтӕ. Куыд, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ нӕ, куыд мӕнӕ ӕмбал. Соцмыл ссыдис, ӕнудӕс мыл ссыдис, ӕндӕр нӕ, афтӕмӕй басыдтӕн. Ӕхсӕвӕн бузныг ноджыдӕр мӕ ходзӕгджынӕн ӕмӕ тынг ӕнцонтӕй мын ацыдис уыцы куыст. Мӕ практикӕ райдыдта интернаты сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ абон дӕр уым кусыс? Абон дӕр. Стӕй 2016 азы сӕм басыдтӕн. Уже официально куыд хистӕр раздзог, афтӕмӕй ӕмӕ абоны онг дӕр кусын ӕз сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ тынг райгонд дӕн мӕ куыстӕй. Ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕркодта, ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕхсӕнад фӕцух и хӕрзаудӕн хъуыддагӕй. Ӕмӕ сымах та тынг арӕх цӕттӕ программӕ, цӕттӕ концертон программӕтӕ аласут нӕ горӕты зӕрӕдты хӕдзары Забота-мӕ. Цы зӕрдӕӕнкъарӕнтӕ дын вӕййы дӕхицӕн сӕрмагондӕй, куы бацӕут, куы ралӕууынц дӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ стӕй цавӕр зӕрдӕйы равгимӕ раздӕхыс ӕмӕ иннӕ хатмӕ та цы фӕндтӕ дӕм сывзӕр, уӕддӕр мӕнӕ уый дӕр ма афтӕ куы уыдаид. Кӕнӕ мын, чи зоны, уын кӕцыдӕр сылгоймаг кӕнӕ нӕлгоймаг зӕгъы, иннӕ хатмӕ ма-иу мӕн ацы зарӕг бацӕттӕ кӕнут. Фыццаг хатт мӕ къах бавӕрдтон уыцы зӕрӕдты хӕдзармӕ 2 азы размӕ. Интернаты куыстон уже ӕмӕ, дам, уӕддӕр нӕ азы размӕ уыдис. Куыд Снегурочка, куыд Митын чызг, афтӕ мӕ уӕлӕ скодтон, сывӕллӕтты босӕттӕ кодтам. Чи заргӕ кодта, чи кафгӕ кодта. Ӕмӕ мах та сын чысыл подароктӕ сарӕзтам ӕмӕ сӕ хъуамӕ бахӕссӕм. Уырдӕм бахизын мӕнӕн уыди тынг зын. Нырма уал ӕддейӕ фӕлӕууыдтӕн, Митын чызгмӕ цъус фӕстӕдӕр фӕжурын байдайын, чи афтӕ дӕ вӕййын байдайы мӕ мӕхи фӕлӕмӕрстон, фӕкуыдтон. Мӕ сӕнсти афтӕ бахызтӕн. Ӕндӕр исчи сӕм куы босӕмбайдай, зоннӕй арӕх сӕм босӕмбайдай, дӕр ӕндӕр ахаст вӕййын байдай. Фӕлӕ ашы сывӕллӕттӕ мӕ ашы Кардзыд адӕм. Адӕм. Куыддӕр афтӕ вӕййын байдай мӕ цыма мӕн афтӕ иу бинонтӕ вӕййынц. Сӕ бахудт дӕр, чи кусын байдайы, уыдонӕн афтӕ ахӕмтӕй зӕгъын байдайынц. Нӕдӕр, нӕдӕр домыстгӕ кодтон, немӕ фӕкафын байдайынц, немӕ фӕзарын байдайынц. Мӕ тынг райгондӕй, мӕ тынг райзӕрдӕйӕ рахизын байдайӕм. Ӕмӕ ма дӕ стӕй дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй ноджы хуыздӕр программӕ бацӕттӕ кӕнат. Ӕмӕ уый куыд хорз у. Чи зоны, уыдонӕн программӕ дӕр ахсджиаг нӕу. Фӕнды сӕ байда, просто сӕм басӕуой, семӕ фӕныхӕстӕ кӕной, сӕ фарсмӕ абадой, фӕхатой хъармдзинад, бахуда. Ӕмӕ махӕн та нӕ сывӕллӕттӕ ахӕм сывӕллӕттӕ сты, кӕдон бузныг дӕр куы журынч, ӕддӕрӕй журынч сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Мӕ сӕ бахудт дӕр, сӕ мидбыл бахудт дӕр, сӕ кафт дӕр, сӕ зард дӕр вӕййын байдайы сыгъдӕг зӕрдӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕй хатын байдайынч, мӕ сын вӕййын байдайы тынг ӕхсызгон. Фыццаг хатт уый тынг зынтӕй мын уыдис бахизын, фӕлӕ уымӕй фӕстӕмӕ фӕфӕндын байдайы, кӕй зӕгъын ӕй зын у, зын у ахӕм, уымӕй дӕр Ирыстоны чысыл Фӕлӕ кӕлты ахадындзинад ацы хъуыддагӕн. Ой, ой. Бӕргӕ нӕм куы нӕ уой ахӕм хӕзар, зӕрӕдты хӕзар, фӕлӕ хъыгагӕн абон сты мӕ нӕ бон цы у, уыдон хъуамӕ, уый хъуамӕ сӕ фарсмӕ лӕууӕм. Ӕрмӕст интернет нӕ, фӕлӕ иууылдӕр сӕ бон цы у, адӕмӕн уыдон сын хъуамӕ лӕггад кӕной, сӕ фарсмӕ лӕууой. Рухоты сӕ ма уадзут ӕмӕ Не сты рухот, уымӕй дӕр иу ӕвзонг лӕппу сӕры кӕсы лӕппу фашист интернат Герсан Джиккаев ӕмӕ алы хатт дӕр куы басӕмбайдӕм, уый махмӕ лыгъд ракӕнын байдӕм, уый махыл сысин фӕкӕнын байдӕм. Йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ, йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ интернаты схъомыл и ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон фӕйын байдӕй. Мӕ махӕн та куыд нӕ бон у, афтӕ йӕм ссӕуӕм, журӕм, сфӕлдыстадон байдайӕм постоянно. Милена, цъус ӕрӕнкъард стӕм, фӕлӕ та уӕддӕр сӕрмагондӕй дӕхи сфӕлдыстады тыххӕй. Зарыс, кафыс, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыссыс, уый дӕр базыдтам, фӕлӕ зарджытӕ фыссын кӕд райдыдтай ӕмӕ дӕ фыццаг зарӕг? Кӕцы у дӕ фыццаг зарӕг? Зарджытӕ фыссын райдыдтон, скъолайы ахуыр кодтон ӕмӕ еуӕд райдыдтон. Уыдис иу нын мадзӕлттӕ, нӕуӕг азмӕ, ӕстӕм мартмӕ, тынг бирӕ мадзӕлттӕ-иу нын уыдис. Ӕмӕ-иу куы сзарӕг ныффыстон, куы сзарӕг, ӕн уыдон хъуыды дӕр нал кӕнын, фӕлӕ мӕ сӕрмагонддӕр зарджытӕй сӕ иу у Ирыстоны тыххӕй. Хӕдбар Ирыстон хуыйны. Ныффыстон ӕй Дыууынӕм сентябрьмӕ, бӕрӕгбонмӕ. Бӕрӕгбонмӕ ныффыстон. Ӕмӕ, хъыгагӕн, музыка мӕхи музыка нӕу, фӕсыдис мӕ зӕрдӕмӕ Денис Майдановы музыка «Вечная любовь» хуыйны. Ӕмӕ уыцы музыкаль ныффыстон. Равӕрдта йын дзырдтӕ. Ныхӕстӕ ныффыстон. Ӕмӕ абон дӕр ӕм хъусынч, тынг ӕхсызгон мын фӕмбойдӕ, хатт-хатт фӕсӕс горӕты мӕ кӕстӕр машинӕйы райхъуысын вӕййы, уый мӕнӕн тынг стыр нысаниуӕг у. Кӕддӕр ма мын афтӕ аргъ кӕнынч. Милена, адӕймагӕн йӕ ӕнкъарынад, йӕ миддуне афтӕ арӕзт у ӕрдзӕй ӕмӕ кӕмӕдӕр гӕсгӕ Алчи ахӕм нӕу, фӕлӕ уӕддӕр, уӕлдайдӕр та аивады хъуыддаджы, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у, мӕнӕ уыныс, уӕртӕ зарӕггӕнӕг зары, ӕмӕ дзы цыдӕр дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Стӕй та иннӕ зарӕггӕнӕг, уый уымӕй райсдзынӕн, уый та уыцы хиад миниуӕг та уымӕй, цӕмӕй ӕз дӕр мӕн афтӕ уын, цӕмӕй мӕн ӕз дӕр афтӕ ралӕуын, афтӕ зарун, уӕддӕр кӕмӕдӕр фӕтӕхудиаг кӕны артист. Ӕмӕ чи у, уыцы, кӕмӕ тӕхуды кодтай ды? Ӕз ӕцӕгӕн афтӕ схъомыл дӕн, мӕ афтӕ схъомыл кодтой ӕмӕ мӕ схъомыл кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уой мӕ мад дӕр, фӕлӕ мӕ мад искусствойы рдӕм, аивады рдӕм нӕу. Ӕмӕ афтӕ зӕгъон, ӕмӕ мӕ мад нывӕрдтой сфӕзилӕн, нӕ йын ӕзӕгъджынӕн. Фӕлӕ мӕ нывӕрдтой мыхуыргӕнджытӕ ноджыдӕр мӕ бохохкӕнджынӕн. Зӕгътой мын афтӕ, ды дӕ гоймаг, ды срахӕссай, уый ничи. Ӕмӕ алхатт дӕр сӕрды хъуамӕ уай ды дӕхицӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн ну, тынг ӕхсызгон фӕмбойдӕй Хуссар Ирӕй искӕмӕн фӕсарӕнтӕм кӕсӕн байдайын, ӕнтыстдзинӕдтӕ сын кӕй вӕййын байдайын, хосдӕрджынӕй. Фӕлӕ мӕн афтӕ зӕгъун, тӕхуды мӕ нӕ, нӕ алкӕмӕн дӕр ис йӕхи хъӕлӕс, йӕхи курдиат. Ӕмӕ алкӕцы артист дӕр, алкӕцы зарӕггӕнӕг дӕр у йӕхирдыгон рӕсугъд, йӕхирдыгон дзӕбӕхӕй зӕгъджыстӕм. Ӕмӕ мӕнӕн та ӕз сценӕмӕ куы хизын, мӕнӕн сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуын ӕмӕ мӕ адӕмы хорзӕх уа, уыдон зӕрдӕмӕ. Ӕз сценӕмӕ мӕхи тыххӕй нӕ хизын, мӕ мӕ фӕнды, мӕ мӕхи фенын кӕнон, нӕ. Адӕймаг куы рахизын байдайы сценӕмӕ ӕмӕ куы хатай мӕ дӕм худынч, фӕнды мӕ дӕ феной ноджыдӕр, уӕд Хӕумӕй хуыздӕр ницы ис. Ӕмӕ мӕм иуӕд зарын дӕр мӕм ӕрсӕмбӕлди, кафын дӕр ноджы куы кӕсай мӕ куы уынай, ӕмӕ дӕ аивад цӕуы адӕмы зӕрдӕмӕ, уӕд Милена, ды дӕ ныййарӕг мад, хъомылгӕнӕг. Ӕмӕ дӕхи дӕр дын дӕ мад хъомыл кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕр-иу дын уайдзӕф дӕр бакодта, чи зоны-иу дӕ нӕмгӕ дӕр ракодта. Ӕмӕ ныр уыцы рӕстӕгӕй бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд, фӕлӕ уӕддӕр мӕн афтӕ абарсты хуызы. Ды та цы хуызӕн хъомылгӕнӕг дӕ ды? Сӕйраг дын цы у ацы ахсджиаг хъуыддаджы? Цӕмӕй цы, цӕмӕй дӕ фырт цы? Алкӕцы ныййарӕг дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон рӕсугъд хорз фӕндагыл слӕууа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз куыд аивады кусӕг, афтӕ мӕ тынг фӕндыдис, цӕмӕй мӕ лӕппу кафын зона, зарын зона, фӕлӕ мӕ лӕппу кафгӕ кӕны, слух дӕр ын ис, фӕлӕ фӕнды, цӕмӕй спортсмен уа, борец суа. Мӕн ӕз афтӕ зӕгъон нӕ, уый мӕм раст нӕ кӕсы. Алкӕцы ныййарӕгӕн дӕр, мин мӕхӕдӕг дӕр хус сывӕллӕттимӕ кусын, мӕ сын ссурын байдайын афтӕ аст сывӕллонӕн. Аст сывӕллон фӕнды зарын, аст сывӕллоны фӕнды кафын, аст сывӕллонӕн йӕ сомбон уынынӕй футболӕй, спортырдӕм у. Мӕ дӕу афтӕ фӕнды мӕ дохтыр суайы кӕнӕ тыхӕй нисынӕй. Мӕнӕн мӕ сывӕллон абон кӕд спорты равзӕрста, уӕд ӕз хъуамӕ фарсмӕ балӕууон, мӕн зӕгъон, молодец, мӕ лӕппу. Дӕ фарсмӕ дӕн, кӕд исты фӕтыхсай, уӕддӕр дӕ фарсмӕ дӕн. Ин ӕй тыххӕй кафын кӕнун, мӕ тыххӕй зарын кӕнун, ӕз уымӕн ис рамбулдзӕн, уый та тем более. Никуы мӕ фӕндыди абон тугӕй дӕр нӕ тӕрсын, судзин дӕр сараздзӕн, давление дӕр сборджын, фӕлӕ мӕ никуы фӕндыди дохтыр суын, нӕ мӕ фӕндыди. Мӕнӕн мӕ стырдӕр бӕллиц уыдис, цӕмӕй сценӕмӕ хизон, мӕ мын Дӕ царды нысан. Хуыцауы фӕрцы абон ӕнтысы. Рӕзгӕ фӕлтӕримӕ кусыс, ногӕй та рахизӕм уыцы хорз хъуыддагмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ацы тӕккӕ дӕ авналӕнтӕ дӕ куы амониккой, фӕрӕзтӕ дӕм куы уаид, уӕд цы саразис фыццаджы-фыццаг? Фыццагдӕр саразин хиирхӕфсӕн бынӕттӕ нӕ сывӕллӕттӕн. Уый рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, уый. Уый мӕнӕ нӕ газы размӕ митын чызг уыдтӕн, митын дадаимӕ горӕты районты зылдыстӕм. Тынг не ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Не мбӕстӕгты номӕй дын ӕз уый тыххӕй зӕгъын стыр бузныг. Ӕмӕ чи рхъуыды кодта уымӕн дӕр? Игорь Тасоев мӕ сӕгӕй дӕр фыццаг ӕртоз розмӕ райдыдтам уыцы хъуыддагыл кусын ӕмӕ сӕгӕй дӕр фыццаг мын ӕй куы загъта, уӕд ӕрмӕст Ирыстоны сӕготы дӕр нӕ, нӕ Уӕрӕсе дӕр ахӕм цыдӕр нӕй. Ацыран мӕ фӕнды зӕгъын иу фиппаинаг. Уазӕгуаты уыдтӕн ӕмӕ сӕ зӕронд ус афтӕ телевизорӕй ӕвдыстой, ӕмӕ афтӕ бакодта, Иннӕрдӕм хӕцы чызг тӕригъӕд, нӕ хӕрзаг дам азалы бацыди. Ӕвӕццӕгӕн адӕймаг эмоцитыл куы вӕййын байдайы. Стӕй сывӕллӕтты тыххӕй. Сывӕллӕтты худ, сывӕллӕтт. Мӕнӕ исӕм афтӕ кастӕн. Мӕ хъуын борсы Сабийы цинӕн дӕр у. Сабийы цин. Мӕ дӕдӕм кӕсынч мӕ сӕвӕрны сӕг митын чызг нӕм сӕмӕрсыди сӕг митын додо. Мӕ сӕвӕрны мӕ худынч, хъазынч, сӕхи ирхӕфсынч уымӕй хуыздӕр ис. Ӕмӕ бӕргӕ куы уаид фылдӕр хиирхӕфсӕн бынӕттӕ, уӕд уаид дзӕбӕх. Уый тыххӕй ма сывӕллон, чысылӕй сывӕллоны сынывӕрой сомбон уый тынгдӕр бахъуыды уыди, цыма возьмӕ нӕ сывӕллӕттӕ рӕсугъд ӕмӕ райзайстӕй хъомыл кӕной. Скъола-интернатӕн йӕ ногазон программӕ дӕр федтам, тынг цымыдисон уын уыд, мидисджын. Ӕмӕ ныртӕккӕ та даргъӕй цӕуыл у, цӕуыл кусут ныртӕккӕ? Фынддӕсӕм февралы хъуамӕ уа афганецты бон. Ӕмӕ нӕ организатор Марина Черменовна Харебова сфӕнд кодта саразӕм дӕмӕй. Мӕ абон ӕвӕццӕгӕн кусджытӕм ууыл. Ӕмӕ Милена абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн? Куыд ирон адӕймаг, афтӕ алкӕцы ирон адӕймагӕн дӕр ӕрмӕст мӕнӕ нӕ Сагатвӕттӕн дӕр, хуссарвӕттӕн дӕр абон сӕ стырдӕр бӕллиц у, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕ, нӕ лӕппутӕ дзӕбӕхмӕ ӕнӕнизӕй рыздӕхой. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕхауи у мӕ фыццагдӕр мӕ мӕ сӕйрагдӕр бӕллиц абон, куыд ирон адӕймагӕн, афтӕ. Куыд аивады кусӕгӕн, афтӕ та мӕ фӕнды зарджытӕ фыссын, нӕ Ирыстоны адӕмы зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кӕнын, сӕ мидбылхудт сын уынын ӕмӕ кусджынӕн дарддӕр куыд мӕ бон у, афтӕ. Мӕнӕ Ирӕн ног зарӕг ныффыстон. Нырма мӕн нӕ рацыдис аранжировкӕ дӕр, не бузныг Леонид Ефимович Тибиловӕн. Оксана Джиоеваимӕ фыстам, тынг рӕсугъд зарӕг у. Ысхатт нӕ уарзондзинадыл. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ куы рацӕуӕд адӕмы зӕрдӕмӕ фӕсӕвджынис. Имӕ дын цыдӕриддӕр бӕллицтӕ, фӕндтӕ ис, уыдон иуылдӕр дӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтӕд, Миленӕ. Ӕмӕ дын стыр бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ студимӕ, уый тыххӕй. Сымахӕн стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат ӕмӕ мӕнӕ абон ахӕм диссаджы программӕйы кӕй райстон хайад, уый тыххӕй. Бузныг дын. Стыр бузныг. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ лӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Истори у, чи аивгъуыдта, абон чи уӕвы ӕмӕ чи нӕма райгуырд, уыдоны хсӕн фидар бастдзинад. Уый фӕстӕ ӕндӕр историк, раст у ӕви зылын, уӕддӕр раргом кодта йӕхи сӕрмагонд хъуыды. Истори у дам-думты ратӕдзӕн. Куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр махӕн ис нӕхи сӕрмагонд истори, ӕмӕ йын хатдзӕгтӕ аразы историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт. 1966 аз уыдис ӕстӕм фунджазонӕн, ома пятилеткӕйӕн йӕ фыццаг аз. Мӕ тыххӕй Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад куыд иумиагӕй нӕхъӕн советон хицауады къухдариуӕгад нывӕзтытӕ кодта, ӕз фунджазы хъуамӕ саразой дзӕбӕхӕй, сын хъуамӕ бантыса арӕзтады, сын хъуамӕ бантыса хъӕуон хӕдзарады. Мӕ уый уынаффӕ кодтой Хуссар Ирыстоны хицауад дӕр иумиагӕй. Уый ма ркастысты хъӕуон хӕдзарады фарстатӕм, проблема уыдис уымӕ иумиагӕй хуымзӕххытӕ уыдысты Хуссар Ирыстон автономон областы иумӕ 100 гектары, фӕлӕ уыдон ӕрмӕст 3000 гектары кодтой донхӕрӕг. Мӕ уый куыд ӕмбӕлди, ахӕм хъуыддаг нӕ уыди, кӕд ӕмӕ Хуссар Ирыстон уыцы рӕстӕджы архайдтой цалдӕр донуазӕн къаналы, уыдон ӕмӕ Сыванаты, Чъехы, Тъирипоны ӕмӕ Дзарцъемы фӕддӕр дон нӕ фаг кодта ӕмӕ рахастой нӕ фӕсӕмӕ исы фунджазы мидӕг, уыцы пятилетка кӕй хонынц, уый тыххӕй ӕдма саразой ауӕрӕх кӕнын уыцы донвӕдтӕ ӕмӕ быдыртӕн хуыздӕр дон ссӕуа. Уый азы ма ӕрластой Уырысӕй 200 мӕ фӕнджай стуры хъуччытӕ, сӕмӕ хорзырдӕм раивой Хуссар Ирыстоны фосдарды къабазы стурты мыггаг. Фыццӕгӕм апрелы 1966 аз йӕ сӕрды ахицӕн ис зынгӕ актер, Хуссар Ирыстоны драмон театры архайӕг Губиты Георги. Уый уыдис ӕрсӕвгӕ, ӕрцыдис Хуссар Ирыстонмӕ Ног Санибайы хъӕуӕй, ӕрцыдис ӕртынӕм азты, имам ӕрцыдысты бирӕ ӕндӕр мӕндӕр минӕвӕрттӕ Цӕгат Ирыстоны, уыдон ӕмӕ сӕ Тугъанты Махарбег, Галаты Барис, Бирӕгъты Заурбег, ӕндӕр мӕндӕр фадыгы архайджытӕ ссыдысты, сӕмӕ Хуссар Ирыстоны геноциды фӕстӕ адӕм нӕ фаг кодта, специалисттӕ нӕ фаг кодта, ӕмӕ ссыдысты афтӕ схуынгӕ культурон ӕмӕ экономикон десанты сконды. Уый ныма куыста нӕ куыста, стӕй йӕ зӕрдӕ ӕхсайдта театрмӕ, уырдӕм ӕй фӕхуыдтой ныма хуымӕтӕг кусӕгӕй, стӕй радтой рольтӕ, стӕй хӕрбайдта режиссурӕ кусынмӕ, бирӕ ӕнтыстытӕ уыдис, бирӕ планон актер уыдис, бирӕ планон артист, ӕмхуызон хорз йӕхи ӕвдыста куыд драмон фӕлгонцты, зӕгъгӕ, Хазби фӕлгонц сарӕзта, афтӕ ма комедиты дӕр усгур Гӕци дӕр хъазыдис. Мӕ фыццаг апрелы йӕ сӕрды ахицӕн ис, адӕймаг кӕй снывонд кодта хи Хуссар Ирыстонӕн. Дыккӕгӕм апрелы хорз хабар хъуысти Хуссар Ирыстонмӕ. Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы Президиумы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны Дменисы колхозон Сакаты Григолӕн нысангонд ӕрцыдис кады нысан, ссис советон фӕллойады кусӕгы хъайтар, ома герой социалистического труда. Уый уыдис мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг хатт, мӕ фӕстаг хатт ахӕм нысан, ахӕм кады нысан кӕй радтой Хуссар Ирыстоны сӕрӕгӕн. Зӕгъын ма хъӕуы дӕр ӕмӕ ӕвсиоз Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ бирӕ хорзӕхтӕ райстой. Ӕрмӕст ордентӕ, Ленин орден, Кады орден, Фӕллойады ордентӕ уыдон райстой сӕ адӕймагӕй фылдӕр. Мӕ грамотатӕ мӕ ӕхсайы премитӕ райстой 140 адӕймагы. 300-мӕ ӕввахс адӕймагы схорзӕхджын кодтой Хуссар Ирыстон автономон областы минӕвӕрттӕ. Уый ахӕм хъуыддаг нӕдӕр уый размӕ уыди, нӕдӕр уый фӕстӕ. Фыццӕгӕм июлы хорз хабар хъуысти радон хатт Хуссар Ирыстонмӕ. Уый схуыддаг ссыдис иулӕрстын ӕппӕт советон хицауады. Ӕз азӕй фӕстӕмӕ, ома 1966 азӕй фӕстӕмӕ колхозонтӕ байдыдтой исын куыстмызд. Уӕд мӕ уыдон мызд нӕ истой, мӕ ис тыллӕг ӕртымбыл кодтой, чи бафснайдтой, уый азы кӕрон адих кодтой, чи саз бон бакуыста колхозонмӕ гӕсгӕ. Алы сӕрды дӕр, алы сӕрды мӕйты дӕр-иу горӕт Цхинвалмӕ ссыдысты аивадон къордтӕ нӕхъӕн советон хицауадӕй, зӕгъгӕ, июлы мӕйы горӕт Цхинвалмӕ ссыдис горӕт Орелы паддзахадон филармонийы коллектив, йӕ хистӕр Александр Рудь. Уыдон радтой концерттӕ, цалдӕр концерты, мӕнӕ ерын тӕккӕ рӕстӕджы нал ис уыцы культурӕйы хӕдзар, уый уыдис мӕ доны фаллаг фарс парк кӕм ис, горӕты парк ӕм уыдис, хорз бӕстон бӕстыхай уыдис, ассад адӕймагаджы ссыдис, стӕй сӕг ныппырх, имӕ та бӕстӕ сарӕзтой дӕр, мӕ та дӕр ныппырх, ис абон йӕ фӕд дӕр нӕй, йӕ бындур дӕр нӕ зыны, фӕлӕ алы Сӕрдыгон мӕйты алы хатт дӕр дӕттой концерттӕ ӕрцӕугӕ коллективтӕ. Афтӕ ма ис мӕй ссыдис Хуссар Ирыстонмӕ Азербайджаны Бакуйы филармония, хуындысты «Азербайджанские мелодии», афтӕ хуынди коллектив, мӕ радтой концерттӕ куыд горӕт Цхинвал, афтӕ ӕввахс хъӕуты мӕ районы центртӕ дӕр афтӕ. Нӕхи коллективтӕ дӕр куыд зӕгъын хъӕуы, сӕ аивдзинад ӕвдыстой. Уый тынг адӕмы зӕрдӕ балхӕдта йӕ аивадон куыстӕй эстрадон ансамбль «Авангард». Сентябры райдианы байдыдта ахуыр скъолатӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ баст скъоламӕ. Хуссар Ирыстоны уыдис шалдӕрмӕ шалдӕр хуызы скъолатӕ, уыдысты райдиан цыппаразон скъолатӕ, кӕнӕ фылдӕр уыдысты хъӕуты мидӕг, уыдис астазон скъолатӕ, уыдон фылдӕр уыдысты районы центрты, Жавы, Ленингоры мӕ Знауыры. Ӕмӕ уыдис астӕуккаг ахуырад кӕм истой, адӕм ахӕм скъолатӕ. Зӕгъын хъӕуы, горӕт Цхинвалмӕ уыйас бирӕ адӕм ссыди, мӕ скъолаты бирӕ адӕм, бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ уыдис, мӕ кълӕсты нӕ ссыдысты, мӕ ахӕм уынаффӕ рахастой, ӕмӕ 25 адӕймагӕй фылдӕр цы къласы ис сывӕллӕттӕ, уыдон нӕмӕнгӕй хъуамӕ кодтой дих. Миуӕдӕй фӕстӕмӕ фӕзындысты А класс, Б класс ӕмӕ Г класс. És ma байдыдта ног арӕзтад, мӕнӕ абон Хуссар Ирыстон зонадон институт кӕй хонынц, ӕмӕ сарӕзтой, байдыдтой аразын ног бӕстыхай, сӕрмагонд бӕстыхай, Ирын кӕм ис, ӕвсы бынат уымӕ Джиоты Аланы проспектыл. Уӕдмӕ зонадон кусджытӕ уыдысты иуылдӕр цалдӕр хатӕны ӕмӕ уыдысты уӕвынад кодтой, мӕн абон парламент кӕм ис, ирӕттӕ хуынди Дом Советов ӕвсыран. Октябры мӕйы Цхинвалы фыццаг хатт уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ автосхуынгӕ автоспортӕй, автомотоспортӕй. Мӕ хайад истой ацы хатт ӕрмӕстдӕр уӕзласӕн машинӕты шофыртӕ. Ерыстӕ уыдысты иуразмӕ мотоциклтӕ, гӕрзтӕ ӕмӕ рог машинӕтыл, бӕхты дугътӕ уыдис, рог атлетикӕ, фӕлӕ ацы хатт уыди фыццаг хатт уӕзласӕн машинӕйы шофыртӕ ӕвдыстой сӕ дӕсныдзинад, куыд скъӕрынц, моторимӕ куыд зонынц архайын, цалх куыд тагъд раивдзысты, фӕндӕгты снысӕнттӕй сӕ куыд дзӕбӕх зонынц, афтӕ дарддӕр. Мӕ хайад райстой дыууӕ автоколоннаджы уыдис, дыууӕ афтӕ уагдоны, иуджы уыдис мӕнӕ Хъайтарты уынг, иннӕ уыдис уӕлӕ горӕты кӕрон, дыккаг мӕ ӕртыккаг, фыццаг та уыдис пассажирты чи ластой автоколонна, уыдон хайад нӕ истой се ерысты, ӕрмӕст хайад истой уӕзласӕн машинӕты шофыртӕ ӕмӕ сӕ машинӕты куыд зӕгъын хъӕуы. Октябры мӕйы хъӕуы Эрцъойы фарсмӕ байдыдтой исын нывӕфтыд фильм, уый стӕй схуыдтой «Большая зеленая долина», абон дӕр ӕй ис гӕнӕн фенын интернеты. Иста Грузия фильм киностуди, архайдтой же гуырдзиаг артисттӕ, куыд зӕгъын хъӕуы, йӕ сӕйраг архайӕг уыдис зынгӕ гуырдзиаг артист, киноартист Додо Абашидзе. Фӕлӕ ма уыдис хъӕуы сӕрджытӕ дӕр хайад истой гӕрзтӕ ӕмӕ иу гыццыл ӕвзонг лӕппу фӕлгонц чи уыдис, уымӕ сӕйраг хъайтары фырт. Йӕ тъема уыди афтӕ, фыййау ӕрцыдис, мӕ уым фосдар йӕ сӕрдӕмбалимӕ, йӕ лӕппуимӕ, йӕ ӕххуырстытимӕ, иу алыварс ссӕуы кинойы сюжет. Мӕ хайад райста, куыд зӕгъын хъӕуы, куыд массовкӕ хонынц, афтӕ хъӕуы сӕрджытӕ абон дӕр ма бирӕ хатт кӕсын банч, бирӕтӕ джи нал сты удгас, фӕлӕ дӕр кӕсын банч, сӕ хиуӕттӕ сӕ хӕстӕджытӕ фенынц уыцы кинойы руаджы. Кӕд ӕмӕ ӕвсы киноныв уыдис нывӕфтыд фильм, уӕддӕр сӕрд ахӕм хабӕрттӕ ссыдис мӕ сабурондайт мӕ сӕхӕг уыцы хабӕртты руаджы бындурыл систа сӕрмагонд комеди. Ахӕм комеди баст уыдис Цхинвалы футболон къордимӕ, команда, уӕд хуындис Ирыстон, мӕ уый ссӕдз бынтон мӕгуырау хатдзӕгтӕ равдыстой. Хайад истой Гуырдзыстоны чемпионаты футболӕй ӕмӕ 25 командӕйӕ бацахстой дыууын ӕртыккӕгӕм бынат. Хорзмӕ бынтон фӕстаг бынат нӕ бацахстой, уымӕн аххосаг уыдис мӕ дисциплина кӕй хонын бонч, ӕвджы бынтон дӕр нӕ баззадис футболисттӕ хъазын. Кӕд хъаздысты трафтӕ уӕлӕнгӕйтты, уазал ахастын уыдис сӕ хъазтмӕ, мӕ уымӕн та сӕвиту ма ахӕм хабар, Батумӕ хъумастой куы Цхинвалӕй, мӕ автобус лӕууы, ӕртымбыл ис команда, архайджытӕ сӕ фылдӕр иуылдӕр уым, тренертӕ иуылдӕр, дохтырӕй, чидӕр бӕлын байдыд, ӕрмӕст ма цыппар футболист не ссысты, байрӕджы куыд, мӕ ӕрбастысты фыдуаджы расыгӕй, Мӕ куыд зӕгъынӕн хафта мӕ сӕм нӕвдигӕнӕн, мӕ тренер загъта, нал сӕм, иулдӕр рахизут, алчидӕр иулдӕр хӕдзармӕ. Мӕ Батумӕ командӕ нал ссыдис, мӕ уышы кӕй нӕ бастысты, кӕй нӕ ныччыдысты Цхинвалмӕ, уый тыххӕй сын банымадтой, ма кӕй фембӕлдысты. Афтӕ схуынгӕ техническое поражение. Декабры мӕйы Цхинвалмӕ ссыдис аивадон къорд, къорд дӕр нӕ дис, хицӕн архайӕг уыдис, афтӕ кӕй хуынын бон, гипноз чи кӕнын байдайы, уый. Йӕ ном хуынди Иван Костелло. Уый паддзахадон театр ӕртымбыл кодта. Бирӕ адӕм ссыдысты уымӕ кӕсыны тыххӕй ӕмӕ гипнотизер кӕй хонынц, гипноз чи кӕны, алы хатт дӕр ӕвдыста адӕммӕ зынын кодта стыр цымыдисдзинад, адӕм чи тыхджын бирӕ уыдис, мӕ тынг диссаг хабӕрттӕ ӕвдыста. Куы гипноз кодта, кӕй кӕм кодта, кӕй худын кодта, бирӕтӕн сӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодта. Мӕ адӕм худӕг ӕмардысты, уый тыххӕй мӕ бирӕ стӕртӕй базыдтой, сӕ фарсмӕ бадджытӕ чи уыдысты, мӕ сӕ ныфс чи бахаста сценӕмӕ рахизын аудын тыххӕй. 1966 азы ауӕрӕх ис Хуссар Ирыстоны телефонон бастдзинад. 500 номертӕ атеисттӕ сарӕзтой Жа мӕ Ленингоры. Гӕрзтӕ ӕмӕ Арцеуы хъӕуы дӕр сӕвӕрдтой афтӕ АТС, автоматикон телефонон станц. 200 номеры бӕсыдысты ӕмӕ 200 адӕймаг фӕцис фадат сӕ хӕдзӕрттӕ сӕвӕрын телефонтӕ. Мӕ журын куыд зӕгъынӕн хъӕуы Цхинвалмӕ комкоммӕ. Зӕгъӕм, ма хъӕуы созма комкоммӕ бастдзинад уыди гӕнӕн саразын Зӕджы хъӕуимӕ, уӕд ма семӕ бахаудайс, фӕзырдтай Зӕджы хъӕуы тыххӕй хъуамӕ ма бахаудайс Мӕскуымӕ, стӕй Мӕскуыйӕ иу кодтой Зӕджы хъӕуы, куыд зӕгъынӕн хъӕуы, зын уыдис уый тыххӕй ӕмӕ нымал Мӕскуымӕ дӕр хъуыди бахауын. Уӕд мӕн абон куыд ставтӕн чи нӕ уыдис журын телефонӕй, алкӕмӕн уыди хӕдзары телефон, хъуамӕ бастаиккой постмӕ, посты мӕнӕ хистӕр кар адӕмӕй вӕчкӕн зонынц, почтӕ уыди ахӕм стыр хатӕн, уым лӕудзысты будкъатӕ, афтӕ авгӕй, уырдӕм хъуамӕ бахызтаис, номертӕ уыди, мӕ дын загътаиккой, ахӕм ахӕм мыггаг дын загътаиккой, мӕ басымӕ дӕ ныхас кӕн Мӕскуыимӕ. Бирӕ рӕстӕг нӕ дӕттой, 2 минут, 4 минут, фӕлӕ уый июлимӕ уыди 2 сахат уыди гӕнӕн журын, июлимӕ суткӕ мидӕг Цхинвалы цӕрджытӕн Мӕскуыимӕ. Кӕмӕндӕр 2 минут дӕттой, кӕмӕн 3 минут, фӕлӕ суткӕ дӕргъы нӕ уыди гӕнӕн сӕмӕ Цхинвалӕй Мӕскуымӕ жырдтаиккой иумиагӕй 2 сахатӕй фылдӕр. 1966 азы уый фадӕттӕ авналӕнтӕ фӕфылдӕр сты, нӕ уыди гӕнӕн журын 4 сахаты бӕрц. Ну, кӕд дын зонгӕ уыди хион посты, уӕд дын дӕ бон уыдаид 5 минуттӕ жырдтаис, фӕлӕ уый зонгӕ толкӕмӕн нӕ уыдис, мӕ бирӕ хатт хъуыдис къуыригӕйттӕ хӕлмӕ кӕсын, сӕмӕ дӕр адӕрсы, ӕмӕ дын уа фадат фӕжурын Мӕскуымӕ. 1966 азы сезон, театралон сезон, паддзахадон театр хорз фӕстиуджы хорз хатдзӕгтимӕ арвыста. Июлимӕ уыдысты 300 спектаклӕй фылдӕр равдыстой. 100 000 бӕрц театрзаутӕ уыдысты театры. Афтӕ ма равдыстой авд премьерӕйы. Уыдоны нымӕцмӕ фӕнды рахицӕн кӕнын мюзикл, уый хицӕн кӕны театралон ӕвӕрдты телыхатт дӕр. Хуындис «Хӕххон дидинӕг», «Горный цветок». Йе вӕрӕг уыдис Къӕбысты Григол, кафджытӕ сӕвӕрдта, сценӕ кафджытӕ сӕвӕрдта Эналдатӕй. Вахтанг текст автор уыдис Гуычмӕзты Михал, ӕмӕ музыкӕйы автор та уыдис Плиты Христофор. Уыдис вӕрд иумиаг тыхтӕй, тыхӕй Цӕгат Ирыстоны дӕр уыди артисттӕ. Уыдон ӕмӕ ӕрцыдис йӕ фӕндыримӕ Гӕздӕнты Булат, ӕмӕ ӕвзонг архайӕг уыдис, музыкалон архайӕг. Ссӕдз ноябры планетӕ Венера ма тахтис сӕрмагонд космикон нау, кӕд не рбадти планетӕ Венера луси космикон нау, уӕддӕр алыварс цалдӕр хатт ӕрзылди ӕмӕ сбӕрӕг кодтой, суавӕр ис сӕмӕ уый фӕстӕ комкоммӕ ӕрбада космикон нау Венерайы планетӕйыл. Ахӕм хабӕрттӕй алыг ис 1966 аз. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ цъязӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз низы мӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.